Assalamualaikum. Selamat datang di Nikmat Sehat Channel. Ada dua kenikmatan yang banyak manusia tertipu, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Oleh sebab itu, kita harus memanfaatkan kesehatan dengan sebaik-baiknya. Batuk sering dianggap keluhan ringan, padahal jika salah memilih obat, batuk bisa berlangsung lebih lama dan terasa makin mengganggu. Banyak orang langsung membeli obat batuk tanpa memahami jenis batuk yang dialami. Padahal, batuk kering, batuk berdahak, dan batuk karena alergi memiliki penyebab serta cara penanganan yang berbeda. Mengenali perbedaannya akan membantu memilih obat yang tepat sehingga keluhan cepat mereda. Batuk sebenarnya adalah cara tubuh membersihkan saluran napas dari kotoran, lendir, debu, atau zat yang mengganggu. Saat ada sesuatu yang mengiritasi tenggorokan atau saluran napas, tubuh akan bereaksi dengan batuk. Karena penyebabnya berbeda-beda, maka jenis batuk pun tidak sama. Batuk kering biasanya ditandai dengan rasa gatal atau perih di tenggorokan tanpa adanya lendir. Saat batuk, tidak ada dahak yang keluar. Batuk jenis ini sering terasa menggelitik dan membuat penderitanya ingin terus berdehem. Batuk kering bisa terjadi akibat iritasi asap, polusi, perubahan cuaca, atau sisa infeksi setelah sembuh dari pilek dan influenza. Kadang batuk kering juga muncul karena tenggorokan terlalu kering atau terlalu banyak berbicara. Ciri khas batuk kering adalah bunyinya terdengar ringan namun sering muncul berulang kali. Tenggorokan terasa tidak nyaman, terutama pada malam hari. Banyak orang mengeluh sulit tidur karena batuk tidak berhenti. Dalam kondisi ini, obat yang dibutuhkan adalah obat penekan batuk. Obat ini bekerja dengan cara mengurangi dorongan untuk batuk sehingga tenggorokan bisa beristirahat. Obat batuk kering biasanya tidak mengandung zat pengencer lendir, karena memang tidak ada dahak yang perlu dikeluarkan. Jika seseorang yang mengalami batuk kering justru mengonsumsi obat pengencer lendir, batuk bisa terasa aneh dan tidak nyaman. Oleh karena itu, penting membaca keterangan pada kemasan sebelum membeli. Berbeda dengan batuk kering, batuk berdahak ditandai dengan keluarnya lendir dari tenggorokan atau dada. Saat batuk, terasa ada sesuatu yang ingin dikeluarkan. Lendir bisa berwarna bening, putih, kekuningan, atau kehijauan. Batuk berdahak biasanya terjadi saat tubuh sedang melawan infeksi pada saluran napas seperti pilek, influenza, atau radang tenggorokan. Pada batuk berdahak, tubuh sebenarnya sedang berusaha membersihkan lendir yang menumpuk. Karena itu, batuk tidak boleh langsung ditekan. Jika batuk ditekan sementara lendir masih banyak, lendir bisa tertahan di saluran napas dan menimbulkan rasa sesak. Obat yang tepat untuk batuk berdahak adalah obat pengencer dan pengeluar lendir. Obat ini membantu membuat lendir lebih cair sehingga mudah dikeluarkan saat batuk. Ciri batuk berdahak antara lain dada terasa berat, napas terdengar berbunyi, dan tenggorokan terasa penuh. Biasanya batuk terasa lebih lega setelah lendir keluar. Minum air hangat dan memperbanyak cairan juga membantu mempercepat pengeluaran lendir. Jika lendir sangat kental, obat pengencer lendir akan sangat membantu. Selain batuk kering dan berdahak, ada juga batuk karena alergi. Batuk ini muncul saat tubuh bereaksi terhadap zat tertentu seperti debu, bulu hewan, serbuk bunga, atau udara dingin. Batuk alergi sering disertai bersin, hidung berair, mata gatal, dan tenggorokan terasa gatal. Batuk ini biasanya tidak disertai demam. Batuk alergi sering muncul pada waktu tertentu, misalnya saat membersihkan rumah yang berdebu atau saat berada di tempat dengan banyak asap. Batuk bisa berupa batuk kering ringan yang terus berulang. Pada kondisi ini, obat yang dibutuhkan bukan hanya penekan batuk, tetapi juga obat untuk meredakan reaksi alergi. Obat batuk alergi biasanya mengandung zat pereda alergi yang membantu mengurangi rasa gatal dan reaksi berlebihan pada saluran napas.
Jika hanya minum obat batuk biasa tanpa mengatasi alerginya, batuk bisa terus kembali selama pemicunya masih ada. Perbedaan utama dari ketiga jenis batuk tersebut terletak pada adanya lendir dan penyebabnya. Batuk kering tidak menghasilkan lendir dan sering disebabkan oleh iritasi ringan. Batuk berdahak menghasilkan lendir dan biasanya terkait infeksi atau peradangan. Batuk alergi muncul karena reaksi tubuh terhadap zat tertentu dan sering disertai gejala lain seperti bersin dan hidung gatal. Kesalahan yang sering terjadi adalah membeli obat batuk campuran tanpa mengetahui kandungannya. Ada obat yang menggabungkan penekan batuk dan pengencer lendir sekaligus. Bagi sebagian orang, obat jenis ini mungkin membantu, tetapi pada kondisi tertentu justru kurang tepat. Jika lendir banyak, sebaiknya fokus pada pengencer lendir. Jika batuk benar-benar kering dan mengganggu istirahat, penekan batuk lebih sesuai. Anak-anak dan orang dewasa juga membutuhkan perhatian berbeda. Anak kecil lebih sensitif terhadap kandungan obat tertentu. Karena itu, selalu pilih obat sesuai usia dan baca aturan pakainya dengan teliti. Jangan memberi obat orang dewasa kepada anak hanya karena gejalanya mirip. Selain memilih obat yang tepat, penting juga memperhatikan lamanya batuk. Jika batuk tidak membaik setelah lebih dari 2 minggu, atau disertai demam tinggi, sesak napas, nyeri dada, atau lendir bercampur darah, sebaiknya segera memeriksakan diri ke tenaga kesehatan. Batuk yang berlangsung lama bisa menjadi tanda gangguan yang lebih serius. Perawatan sederhana di rumah juga bisa membantu meredakan batuk. Untuk batuk kering, menjaga kelembapan udara dan minum air hangat bisa mengurangi rasa gatal di tenggorokan. Untuk batuk berdahak, minum banyak air membantu mengencerkan lendir. Sementara pada batuk alergi, menghindari pemicu adalah langkah paling penting. Rajin membersihkan rumah, menggunakan masker saat berdebu, dan menjaga kebersihan tempat tidur dapat mengurangi kambuhnya batuk alergi. Banyak orang tergoda memilih obat berdasarkan iklan atau rasa sirupnya yang enak. Padahal, yang terpenting adalah kesesuaian dengan jenis batuk. Jangan sampai batuk berdahak ditekan terlalu kuat, karena lendir harus tetap keluar. Sebaliknya, jangan biarkan batuk kering terus mengganggu tanpa penanganan yang tepat. Memahami perbedaan ini juga membantu mencegah penggunaan obat secara berlebihan. Mengonsumsi beberapa jenis obat sekaligus tanpa mengetahui isinya bisa berisiko. Selalu periksa apakah 2 obat memiliki kandungan yang sama agar tidak terjadi kelebihan dosis. Batuk memang umum terjadi dan sering dianggap sepele. Namun, dengan penanganan yang tepat sesuai jenisnya, batuk bisa sembuh lebih cepat dan tidak mengganggu aktivitas. Kenali apakah batuk yang dialami kering, berdahak, atau karena alergi. Perhatikan gejala yang menyertai, seperti demam, bersin, atau rasa berat di dada. Dengan memahami perbedaannya, kita tidak perlu bingung saat berada di depan rak obat. Pilihlah obat sesuai kebutuhan, ikuti aturan pakai, dan beri waktu tubuh untuk pulih. Jika ragu, bertanya kepada apoteker atau tenaga kesehatan adalah langkah bijak. Pengetahuan sederhana tentang jenis batuk dapat membantu menjaga kesehatan diri dan keluarga agar tetap nyaman menjalani aktivitas sehari-hari. Jika kamu suka dengan video ini, silakan klik tombol like dan subscribe.